Kaduen tayo, dagiti panangidaulo kada tayo, ti panagdaton, ken panagyaman, dagiti kakabsat tayo, nga graduates, dagiti parents, guardians, ken teaching staff, ti Salcedo Central School. Tumakder tayo, ket makipaset tayo, ti kanta panglukat. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, ti ayat ti Diyos anasudi, to'y aldawa na pili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtugar tay agkanta, idanggay taintay sala, ragragsak tay ken kuana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Rugyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agyaman iti Diyos, kadagiti parabor, imbag, grasya, nga ipain na kada tayo, nangro na ti panagturpos dagito nga anak tayo. Dahito yung panagturpos kat may sa agrasya nga aggapo iti Diyos. Babaen ti sakripisyo dagito nga anak, da kayo nga naganak, ken da kayo nga nangisursuro. Rumbang laeng nga bigbigan tayo, ti kinamanagayat ti Diyos. Katapno maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasanto na panagdaydayaw, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, dagiti nagkurkurangan tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti aming nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sikat
Umararag tayo. O Diyos, ket Ama apagubbugan ti amin a parabor, ipaduyak-yak mi asikat ipaggapuan dagiti amin a kukwami ken kinaaddami. Isuro na kam kadi amang bigbig iti mangnibinibi a kinamanang nga asim, ket tulungan na kami, tapno iti napasnek a puso ay ayatenda ka iti amin a pigsami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo ket dumngeg tayo as ipapasnek kadagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ni Jeremias, mangeg ko ti bagbaga dagiti itattao, kun kunada, dayjay ni pagbutbutngan iti amin adiso, idarum tayo. Uray dagiti nasinged agagayem ko, urayan da ti panakatnag ko. Kunada, nalabit a maallilaw to, tiliwen tayo, ket makaibales tayo. Ngem sika ti kadwak o apo, maingel ken nabileg ka. Mapasagto dagiti mangidadanes kanyak, pulos adidanto agbalegi. May babaendanto iti kastaunay, agsipod ta sa anda a makapagbalegi. Agnanayon to ti panakaibabaenda, ket saan to a malipatan. Ngem nalinteg ti panangsuot mo iti tao, o apo a manakabalin. Ammom ti adda iti puso ken panunot na. Ipakitam ti panangbalas mo kadagiti kabusor ko. Agsipod ta intalek ko ken ka ti parikot ko. Kantaan yo ti apo, idaydayaw yo ti apo. Ispalen na dagiti may dadanes, iti panakabalin dagiti managdakdakes. Ti sao ti apo. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo, ket nangeg na titimek ko. Imawagak ti apo ket nangeg na titimek ko. Ay ayaten ka o apo apigsak, iso ti bato asariked-ked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanyak, ket awan to ti pakaan-anwak. Kas maysa akalasag sa lakniban nak, ikaluya ken aywanan nak. Umawagak iti apo, ket isalakan nak kadagiti kabusor ko. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo, ket nangeg na titimek ko. Dagiti tali ni patay, pinulipulan dak. Dagiti daluyon ti panakadadael, inyalundak. Dagiti tali ni patay, pinulipulan dak. Ket nangikabel ni tanem, iti pakay palabugak. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo, ket nangeg na titimek ko. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo. Imasugak iti tulong iti Diyos ko. Ije templo na nangeg na titimek ko, ket dimmanon ken kuana ti asog ko. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo, ket nangeg na ititimek ko. Tumakder tayo. Ti sao amang te ti biag indingan tayo asiraragsa aten tayo anak maniti ayat daiso ti talget ti biag isao ti Diyos sapo suruten tayo si pupuno taiso ti pagnos tayo ti dala Ti napuno, ti
Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti maypay ken ka o Apo. Pimidot dagiti Hudyo ti bato a pangubor da ken Jesus. Ado ti naimbag nga aramid nga impaaramid kanyak ti Ama kinunana kadakwada. Anya kadagitoy ti panguburan nyo kanyak. Saan da ka abatwen gapo ti naimbag nga aramid. No dikat gapo iti saom ama ikontra iti Dios. Insong bat dagiti Hudyo. May sakala a tao pagbalinimket din a Dios tabagim. Simmong bat ni Jesus na isurat itilintegyo ako nati Dios akino nati Dios di Diosen kayo. Ammo tayo nga agnanayon apudno ti kunati na santuan asurat ket inawagan ti Dios adi Diosen dagiti tattao anaka itidan ti sauna. No maipapan kanyak pinilinak ti Ama ket imbaonnak ditoy lubong. Gapo ta kinunak asyak ti anak ti Dios kunayon a nagsauak iti maikontra iti Dios. No jak aramiden, no jak aramiden dagiti aramid ti amak, saan ang masapol a patsyendak, ngem no aramidek ida, uray no didak patsyen, patsyen nyo kuma dagiti aramid ko, tapno maamuan nyo, ket mapaneknekan nyo, nga adda ti ama kanyak, ket addaak iti ama. Pinanggep da tiliwen, ngem nakalapsot kadakwada, napanmanen ni Jesus iti balasiw ti karayan Jordan, iti disso anamumbunyagan ni Juan ket nagyan sadyay. Ado a tao tinapanken kuana. Awan tinakakaskas daaw a pagilasinan nga inaramid ni Juan kinunada. Ngempod no amin nga imbagana maipapan iti daytoy a tao. Ado a tao sadyay tinamati ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Agtugaw tayo. Good morning. Nay, apa yan? Dagiti grade 1 kasla nakapsot damo. Good morning. Naragsak kay mo lang grade 1. Are you happy? Ay haan. Dagiti naganak naragsak kay mo laang. Dagiti memestra naragsak kay mo laang. Wan tamalpasen day ta makatawan ngem adupay ti ilipas yung requirements amok. Adupay ti report yaw nya. Idi nagmisa tayo ti Holy Spirit Mass. Di ta eskwela dagiti nga ubing. Handa pay met nga kasta kadadakkel idi tatay sumrikak ni daddadakkel da ngam siya kon nagdadakkelan da metten diak pay mala kunak no high school dan ti kadadakkel na. Ket uray no anya ti kungkuna tayo no anya man tinaglasatan dagitoy nga ubing ti panagbasa da. Anya man tinaglasatan yo nga nagannak ti panagpabasa. No dumteng ti kastoy nga gundaway, no agmarcha tayo, no daytay agmarcha jo ubingan no umayon, at dalatamot umukuok nga naidumduma nga han nga maawatan nga ragsak. Kaslahaan nga maawatan nga ragsak, no kastoy nga tantaran, kung nanamutin ka, Apo, very proud mo ni nanang mangkuyog kende ya anak na uri di mo makimit-meeting, di na mo bibiyangan no makarwarwan no saan ta anak na agpaspasulpang mo lagayang, nasulsulpang mo ginanang di ubing. Na, mama, meeting ka na, ay bam ni lola mo, ni mo lola na atulang ti mapan. Misa may kan mama, o may kan nanang, ni lulang na timapan mangkuy-kuyog, ay piman, isang ano, daduma ka nusulsulpong mo tinaganak ng ubing, agpaisohaan. Busy ak, agburas kam timaniin kan. Piman, oy, da kayo nga naganak, ani, adupay ti paglasatan da. Dakkel nga ba nagti epekto na, kadagitay achievement ti ubing, nga awang kayo. Maawatan nyo at dadati abroad, bat at dalat ta epekto na niya. Napadasan nyo mati, nagbasa ka da kayo ti nag-grade 1 ka da at da activities yo ka, no awan DJ parents ka, amuyo ti rin nanahan. Ay, umul sama amya parents ito, ma'am. Oy. Maawatan nyo DJ rin nanahan, ibagbagak ano dito at da special occasion mo ka, awan ti naganak, amuyo di rin nana. Annadan yo, ubing dapay, adupay nga paglasatan da. Annadan yo dayjay.
Naglaka nga ibaga ni nanang ta nakapsutan nga makaaway na nga makatrabaho ngem in ore aging ga dumakkel pampanunutin ng tulat tadayay. Iso nga an na danyo. Tahan nyo nga amo ti future dagito nga ubing. Anya ti future dagito nga ubing. Ado. Let's be open. Ulokatan tayo ti panunot tayo nga di tayo amuno niya ti pagbalinan na. Idi siya ti grade 4 ti grade 6 awan ti ambition kanyak. Yak pay ammo. Adamo ribong kumot adi nag grade 4 ti grade 6 mat dua. Oh, anya dayjay graduate ken most polite. Nasirib mo sino ti advisor ti grade 6? Sino kadto may masaka? Oh, kita kasi siriban ti advisor ti grade 6 kanya mi idi apaya dagiti addaribon na agdonar ti manok. Kanento dagitay bisita iso nga tapno manayunan mo de donar ko nga manok graduate ken most polite apa nagadunga niya gulay kada manok nga inyawid day di district supervisor di ayan mi nga inya naganan samula umay no graduation di maagbisbisita kay malagip ko idi siya grade 1 dagitoy mat abi nagtataraki mo dagiti anak yun nay naka long lives da pay kada kompleto ti sapatos da kami idi jakam mo napang kayon di San Jose Elementary School kimbag kanyayo ti ta uri adda tayo ti daya at least ke central kayo iso nga very proud mo nagriwarak ijay central kaslamon na daydayaw ngem no dinaratan won lukboban ko mama kanya ko man nagdumaan na so nga iyagdat ti mata central kanaw kamayat atakasta nda kami mat aggraduar kami misa mi ngo muna santo graduation ngam sakbay misa nag-procession kami. Kaamumot kada kami mat, siyempre sang-sangapulo kami mga agkakabsat. Na tayo ay niya naganan mintatalon mo ilada na amang kiniinang ko agtagibalay. Idi aglinya kami numnumuta syakti kababattitan, abaya pa idi gad syakti umuna. Awan pagtuladam. Kaglinya kami nakapatangkenak mat anga amo tay lana ti nyog nga medyo dabunglog na nagganas man pinukisan nak man ni amang ti apo sang sangakot sara lakit ta imbati nan dinalakin niya adda indakdak kala nakalinya ak maglinya tay kanaw syakti umuna tapok mo di paglinya paglinyaan mi ta nang sapaw da awang ngarud matikas toy awang makabkabad court idi kita agji badok dagiti dijili ko da ni nagpupuraw met kasta kapuraw DJ badok ngem daytay pulo ahan nga kasta nga lungis na social la unay mo daytan ti badok puraw nga pulo kita dagiti dijili ko ani nagpupudaw ti bado da api nga siya nga nagyelong kastoy sa magkayelon Kisa nga pulo kami mga agkakabsat, walo kami, kitaag DJ Badok, jigayadan na, tinagan na nakasurat, Marcelino. Ke Marcelino kay inunaan mi, maikawalo ak, mano nga taot na ngusar data nga. Dita nga pulo nga min, ti pag-graduar mi kasjay, ta into no ag-graduar kami, umalis kami di high school, pulo nga white. Haan pa lang stricto ti sapatos nga black idi, basta adda sapatos. Napang kami magkini day diinang ko ijay kandon malagip yu pay nga naganak di pay ang ada second floor na nga kandon di market ide nasirib day diinang ko grade 2 la grade 4 lat nagpatinggaan na nga may samot akasiriban kunana grade 6 kan dumakkel kanton ta makugit kanto met tan tambay mga uso ide idakdakkel ta datoy sapatos mo usto day jay tinagan na di sapatos paredes puraw mabali mo pag basketball kasi nga rod kanyami gimatang nga talaga mat inikan na ti allowance na jak amo na 1.5 inch just samad nasirib gimatang ti sapatos di kami gimatang ti medyas aniyamutan pinabuludan nak ni mano ko nagdakkel agbas basketball inikak ti lastik ko dito yung nato na agpababa kaya di sapatos uray no irepot mo nga iparikos di kurdon na agkalog-kalog manag nasiribak mo nasiribak ngam ni inang nang bukal-bukalak mo tibanawag ko namin sul-sul ko di sango na mayataan di picture ko ijay grade 6 sak apo kas la McDonald mo di sungo na tada sapatos
Nagdakal, anya mo ni inangan ko naka, di pala, jak pala di makal, narunoton ata may kurkuraid mo, jay. Asya, very memorable kanya kay grade 6 sa grade 1. Sila lagi pak. Ngam, nasirib ni Miss Rami, pinagdonar na kami ti manok nga, daribon na. Jak amo, no? Dadtoy. Kaapayaan niya ti mayat na, be open, awan ti ambition kanyak. Jak mapanunot, jak pa'y panunutin nga agbasa ak ti high school idi. Taapay, gapo ti rigat ti biyag. Da kami man nga kanayon nga agkabsat ti ma-announce ijay flagpole. Nag-flag ceremony kami. Rufo, ela, Rafaela nga rin ni manang ko. Adda gamin bayadan niya ti tuition mi, jak kamot dabay bayadan mi idi. Apo, makatawunan agkara i-announce kami ijay. Ayan naman tayo pagbayad yawn. Awampay, ma'am. Awan di amo nagriga mo ti, apay mo nakarigriga ti kwarta idi. Sa bagay dagiti parents yo siguro ka rich kids dagita iso nga linaklakada nga tayo nagbasa niya. Ngam da kami awan. Ngam jak amo no apay kas ano nga naiturong. Kanya ti possibilities ka dagito nga anak yo. Be open. Uri no kas mo da amang kiniinang ko idi nga mintatalon da kagurgura da no mapang kami hanggang magpakada nga mapan makidigos ita balwarte danunan mi ta balwarte nga pagdidigusan idi mabaot kami adala ta disiplina no na nagalas na nagpatit di Santa Lucia ta mga gwiya ay may taawang kami pay baot dayta iso nga uray no awan di awan no da disiplina mayat tumulong ginaganak. Haan nga mabalin nga, dakay nga naganak in wayway dagit anak yu eskwela ka makaammo da maestran. Ay haan manulang oras nga kadwa dati makadomingo, may sa amestra nasurok nga manuta klasyen na sa kakit kunan nga italek mo ken mestran makaammo isunatan. Ay haan mabalin da jay. Adda supervision, tingarod graduation ka nagtitinulungan nanang ay parents, di ubing ken di teacher. Haan nga ko na yung di ubing laeng, awa orekat na sirib ta anak yo. Laglagi pa nyo, da kayo parents, da kayong ubing. It doesn't guarantee nga ado ti medalyam tata, ado ti certificate mo tata, ado ribbon mo tata, successful kanto, haan. Adda mga ta, ang dakay nga parents, adda mga ta naka-eskwelaan nyo, idi nga na pinasagad na taribo naan, nagadudji balay da. Ngam adda mo't nga nagbalin. Adda ka-eskwelaan mi, idi nga nagadumot, adda abroad da. Apo, baro amin. Nakagatang da bisikleta, ta bisikleta pa'y lauso, idi. Ngam handa nga nagbalin. Taapaya, kurang ti supervision, uray na sirib. Adda mo dagiti padpada nga kulangan kunnengneng no agklas-klase ka kunan ni Mistra kaing kalatag palang pang timang gadyayon kaysa mangriribok ka klase kunan mo di anak yo ta solpeng into no kuang kanay nagsimandak iso da mo umut-utangan di Mistra apan da mo sulsulisitan nga nagsulpeng ide antay ammo be open to possibilities dagiti anak yo hanyo nga ammo masapol laeng no nasirib na laing good ngam anya ti adda nga itulong yu kada da karakter di kababalin apa ya di kababalin uray nasirib di anak yo uray adda kwartayo ipanyod tarwar no haan nyo nga natrain di kababalin na nasubok na labas si tirigat nakari nala rigat ag give upon ngam no na-train day ta anak yo no na ammo na ti agsakripisyo no ammo na nga labanan ti rigat gapo di panang training yung uray sa dinno papapanan na character is the best. Nga to tayo nasiaat no iti pala tayo pag high schoolan da mabalim mga adarumwar kadakwada adamo dagitay agin lalaing nga parents ipangko kano ijay kandan 2 bulan hanga nakaanos nagsublimo ladto adukas jay niya mayat awang problema no higher education uri sa dinno nga eskwela at papapanan dagita anak yo no ammo yung i-supervise no ammo dati nasaya at mabalin taado mo tinagbalay gayo sa San Jose Elementary School kin San Jose High School ado mo nagigraduar nga abogado kada papadi kada nagkwa adamo na panjiili ka awan damot
Haan nga dijay, di kababalin. May ikadua niya ti mabalin tayo nga isuro ka dagitoy. Tatapay laeng amoyo dagiti ag simsimento kalsada dagiti pormas ko na tayo. No banking di pormas, banking mo dijay, outcome na. Da kayo nga agbibig ti cake. Ay nakakita kay ti cake kan? Oh! Di mo dagiti adda pormas na dijay cake niya. No banking dijay pormas mo, banking di rumwar. Sino ti formator na dagitoy? Teachers? Parents? Haan nyo nga pabasulan di bastos nga kaaruba yo, no bastos ti panagsasaw di anak yo. Da kayo ti formator da. Uray agbalay gidan to, successful in profession ko na tayo, nagbalay gida man, nagbalinda nga professional, no dadael da mo latigimong useless. Tanagado ti professional nga agtrabaho la iraman yun agraman padi pastor kada madredtan kada professional teacher so no anyaman no daduma no haan nga na prom di kasaya at di tao dadael datigimong uray kas ano ang kadakkel to ti sweldo nga awaten da dagita kas ano ka nga to ti position da itigi gimong tayo no dadael dan to laeng no awan na saya at nga kababalin bagsak to laeng taado ti tao akas jay nakabukbutang using their power misuse of power uwan at the position da at the power da ngam no daduma nohan nga nasaya at nga maporma di kababalin di tao ori ka mestra ka ori ka maestro ka, ori ka abogado ka, ori ka doktor ka. No, addan tulat na problema di jay. Iso nga tatapay laeng, mabalin nyo pa yung aturon ubing pa'y dagitoy. Mabalin nyo pa yung simpaan. Sino ti formator, da kayo nga naganak. Iso nga no, da makita yung nga tao nga, madidya ugali na, insecure. No, dakit agkinkin na tawa ka, siyak day jay, kumarkaritan. Naggapo jay, naganak day jay. Hanga na saya at bringing na kung natay man laengan. Iso nga tatada kayo nga naganak, adupay ti pagbalinan dagito nga ubing iyo. Adupay ti pagbalinan na dagito nga ubing iyo. Dakkel ti posibilidad kanyada. Annadan nyo. Anya pay. Ti mabalin tayo nga kuhaan lang nga di karakter, hala di kababalin. Dayjay panangannad. Very dangerous dagita nga tawon. Amuyon ti kayat ko nga sa uwan. Naglakada maiwawa. Drugs, panakaiwawa, disgrasya, ubing pailaeng, di yun na sa naalwadan, makisinsin naraktarang tayan, saka ito agin sa sangit, apa, daya anak ko, inya kinwam. Inisyat mo mga minan, di mo naaiwanan, realidad tibiyag da ito Uray sa din no, ito man ayan tayo, uray di ayan may nga barbaryo ko na, ti ammong barbaryo na disdisiplina no daduma. Iso nga iso, pagpadadata city, protektaran nyo dagitoy nga anak yo. Alwadan nyo ida. Tanudad duma, dihantay nga ekspektarin mapasamak. Kinagsayang mano nga tawang nga tinartarakan mo, pinakaayat mo nga anak mo, kasjay lati pagbalinan na. Although no maisalakan tayo man, ngam no dadaelan di jay wagas ti panagtartaray ti panunot na ta sa bali tinastrek na hantong agbalay gid ta ibagata yon ammo tayon di yan iso nga protektaran nyo dagitoy nga anak yo kada kay nga agbasbasa mangrugrugi kay pay laeng hanyo pay maawatan dayti kung kunami kagura yo pay laeng dagiti naganak yo no disiplinaan da kayo kasla kagura yo pay laeng ida ngem in the end maawatan yon to anya tinapatig nga aramiden yo ag-focus kayo agbasa aghadal kadagiti panursuro, dagiti naganak na saya at nga galad, sursuruan ti agtrabaho. Sursuruan nyo ti agtrabaho. Agluto. Kagurgurak, hangko mga kagura ti ubing nga kitaan. Hangko akagurgura nga maalasanak man launay di jay, ubing nga, nagubing pailaan ka, nagatitidog ti kukuna, equal sadot. At tidog ako ko, equal sadot. Kas ano ka nga makainaw nga ron at tidog ta kuko. Para kanyak kaawan. Ada nagmisaak nga high school litoy. Hindi umay agkomunyon di jay ubing nakitak. High school pa lang nga lalaki
agkalkalyo di ima na, donor ti kumpay, amumon nga man tatalon, amum ti kararag ko, nalalaingam agbalaygi kanto. Kaya't nga sa uwan, amunan ti agtrabaho. Ngam talalaki nga, tila amuna, inyala ti amuna, cellphone, ha nga dakes ti cellphone, ngam na iso ti nagbalin nga biyag mon, dakesen. Na iso ti agtartaray ti lubong mon, awanen. Dakay nga naganak, no hanyo limitaran ti pa nagigandan, no hanyo matengel idan, agannad kayon, haang kay ito nga agpabasol. Iso nga dakay nga ubing, anya tiramiden nyo, agfocus, basa. Agfocus, agadal. Agfocus, agsursuro. Lahan lang nga trabaho ti sursuruan, nasaya at nakababalin. Sursuruan nyo ti agiburay. Sursuruan nyo ti agayat. Apaya, uray sa dinot papapanan, no awan ayat ta pusom, no awan ti tulong mo kini pusom, tintulaan mo nga serserbian bagbagim. Iso dahito ko na ni Apo Isus ti maibasan, no ti bagbagik ti idaydayaw ko kunana, awan mama ay awan serserbi ti dayaw ko kunana. Masapol nga maidaydayaw ni Apo Diyos iti aramid tayo. Uray dagiti mamestra kada mamestro. No addag balay nga anak yo, very good. Nga masapol nga adda ni Apo Diyos kada kayo, nangalaan nyo ti anos nga nag-survive ti mano nga bulan, sa nga pulo nga bulan nga nangisuro kadagito nga ubing, agapukin ni Apo Diyos. Nangalaan nyo ti pakumbaba nga uray no, tiritirisan da kayo dagiti naganak, tada mo dagiti naganak nga naturturay nga mamestra, di kayo pala alaan ta anak yo, ta isuro yon. Mga ala kay ti lisensyayo ti DepEd ta isurok man lagi anak ko nalalainga kam ni mestra ko na yon, alaan nyo iyawid yo kit din. Tadi pa iso paspasalay. Nangalaan nyo ti anos. Grasya ni Apo Diyos. Humility. Apo marigrigata na. Apo akseptarek kakaasiak. Humility dayta. Kinapakumbabakin ni Apo Diyos. Nangruna ti teacher, amo iti being a teacher, nagrigat mo na ibaga tayo nga pagsulsulduan laeng. Stressful nga biag datan no ti panangipagarup mo ti agbaling nga mestra kapag sulsulduan laeng. Halaga nga ma-stress ka. Ikan isot ibagbagak kanyada, ikan nyo ti ayat. Ibilang yung nga pudpud no nga anak yo. Ibilang yung nga haan lang nga profession, vocation, awag dayta. Kano tayo dumtang ti gundaway nga ag-surrender di bagi tayo ta mabannog ma-drain mo di panunot tayo anya ti masapol tayo iso di kararag. Alay tultuloy tayo ori da kay nga naganak. Narigat agpabasa, adot ti trabaho tayo, adot pakabuungan ti ulo tayo. Ngam panunutan nyo, anya ti most precious kanyayo, most precious pearl. Anya ti kapapatgan nga perlas kanyayo tata, is it your work? No. Kumit kita kada business ka, uwan mabalin. Ngam ti most precious kanyayo tata, dagiti anak yo. Iso ti kunak di may isa nga ubing. Agab abroad mo ginanang na, gitatang na karpintero, medyo madijay aramid ti tunggal may isa, tadamot tiksmit da, kasano nga makachiks ni tatang mo kapag padak mga tupol, kunak may adalat ta kanu mayat. Kada madadaalan di ubing iso ti kunak kanya na you cannot change the history of your parents. Ure bagbaga am idano kastada awanen. You cannot change their life. Hamo mabalin nga so katan di biagda. Ngam si ka mabalin mo nga balbaliwan di biag mo anya aramidam ipapatim ti agbasa. Da kayo nga naganak adda profession yon, well and good, very good. Adda pagsapulan yon, very good. Kasapulan data tagpabasa kayo, ngam ti papatgan kanyayo tata dagituyan. Mabalin da nga iyang at tibiyagyo kanyayo nagsaltekan kunatay man laengan. Mabalin pay dapay namnaman na ngam nagsaltekan ti history na tibiyagyo isuda dapay. Iso nga ti kapapatgan nga perlasyo tata isuda. Iso nga annadan tulungan ito jibiyag kadakwada. Amuyo kunana kanyami di jay kalkalpas mi ti updating mi ijay Isabela makabulan papadi mamadre at dapay taga Istimor kada Malaysia kada Japan ti subsublyanan dano kas ano kami inya ti katataom nga kaspadi
Anya ti ugalim nga padi, anya ti epekto nga kinapadi, amuyo ti subsubyanan mi, idi kakastoy ti tawon. Idi maysa aging ganat 7 taon mo, 7 aging gana iti 15 ti taon mo, no na victim di ubing, no nabaybayan di ubing, no napamper di ubing, isunto ti epekto na iti panagbiag. Isupay la ti adalom mi 74 years old nga padi, 76 years old nga padi, tipay la issue na idi ubing. Tipay la pakarigatan na nga agserbi, gapo ay napasamak kanya na idi ubing. Iso nga dagitoy, nakadildelikado dagita nga aywanan. Tutukan nyo ida. O da kayo mga naganak, no maawatan nyo na daduma ka, apay nga adda ka babalin mo nga madi. Hamo nga ammo, nga no daduma, naggapo ijay, kinaubing tayo. And the body remembers, kunana day jay, ag-register iti bagi. Uray no hang nga malagip, di ubing nga, tinapis mo, na inulbod mo, di bagi na nakaregister ijay, at danto time nga malagip na, uray hang nga malagip di utak, ngam ti bagi ag-record, binastos mo di ubingan, o ti panang ipagarup mo nalipatan na madakkelan nanto, no, rumwar to, pailaan. Isugurod nga, iso dati most precious pearl, iso dati kapapatgan nga perlasyo, iso nga nga annadan, aywanan, tarabayan. Ngurida kayo nga teachers. Beware. Annadan nyo. Adda register kanya da. Adda mo't amistara nga imbagakmat nga agsardengak kuman na upayak kuman ngam adda maistara nga nang ibaga nga haan anusam. May sadayjay. Adda mo dagitay turning point ti biag ko gapumot ti kinalutik ko. Gasemot nga dandanik mo na target jay saka jay ka-eskwela akta, agitugot kami magamin ti bunang ka, nagtirad di bunang ka, pagdalos may, intarget ko di daga, imbag ka tajiputan na, haan nga nagtarget kawas, naguyas liteng, kunana ka na ala di mukmukling, amoy ti lipay-lipay, lipay-lipay di ka-eskwela ak, imbag katahan nga di tadum na, binaot na di mistara ka na, from then on, mistake ko nga agpay, so naawatak ti buteng ko, anad, iso nga adala ta turning point na, good or bad. Idi na ordena na kon adda maestra nga gimestrami idin imay kung kunana adda estudyante nga agpadi kung kunana ngam agkabawon hanak man sinno ma'am kunak basta adda agpadi umisisan ja mo ni Ma'am Elman to naddan to agpadi to agkabaw tumatan ngam dayjay annadan tayo ori da kay nga teachers annadan alwadan da kay mga parents kang kay mo unay konsentidor nya ibumbuyo man, in Facebook yo man, no. Tinulong garod. You have to correct the morality of the child. Naggapo kanyayo, makatulong da. Kanya nga ti future tayo. Anya mo ti kayat yung nga i-project wano, the renewing yung nga para kadagito yung anak yo. Awampay na panunot yung nga pagbalinan dagito yung ubing. Parents? Oh! Awampay? Nalaklak nga panunutan, ikan yung to motor na, agberbirok ti, nakaigganti pampleta, 18:30, kung kunana nalaklak drawing, ano kasi pagbalin ng dagati nga ubeng. Haan, i-project yun, uri isoda ka, sursuruan yun, aji panunot na nga, na kung anya ti kayat mo pagbalinan. Nung nalaing nga artist, agar arkitek kanto. Nung nalaing timat, ipagbalinan to, sa bagay, agkwenta, nung manusuplig di tayada. Addan anak ka project, drawingan nyo nga rod, i-form nyo nga rod para kanyada. Ngam naging gatatak, uri da kayo nga naganak ka, awang pala na panunot, ay kabalbalatong mga daytan. Anya mo ti pampanunutan nga pagbalinan na. Anya mo ti drawing nga pagbalinan na. Although at the drawing nyo, kaslakan niya, kanya magkait ko pagbalinan, hindi, awan minta talon lata. Yes, we have the plan. At the plano tayo kadakwada. Ngam, allow God to work in them. Adda planok nga bukod, adda kayat ko nga bukod, adda pan nakaupay ko nga nagambisyon, ngam napalubusan ni Apo Diyos nga nagtrabaho kanyak. Addamot plano ni Apo Diyos kadakwada. Isudayay, nohaan nga umiahanda nga agpada ijay plano yo, palubusan tayo ni Apo Diyos, na niya ti pagbalinan da. Amoy ayon, addan tudto ti agba nasayaat nga gobernador. Nasayaat mga tadagiti gobernador tayo, ngam amoyan, addan to taga Salcedo mga agpresidente. Ngayon nyo, adan tumaag mayor.
Nalaklakan sa nga drawingan, no? Agmayor to di pagbaludan. So kaya iyo, awam mo't ang ata. Awan at akin plano akas jay. Anya mo di pampanunutan tayo para kanyada. Amo yun, at danto agbasa mo di Harvard University. Wow! Estudyante ni ma'am, wow, estudyante data. Kung kunayon to mo, who knows? Be open. At dan a plano yo. Ngam gabot at da plano yo, hanyo abukbukudan. Anya ti masapol na alalay. Anya ti alalay, kadakgalan nga alalay isuna. Tata ay talag tayo, agyaman tayo ti grasya na. May sa abalaygi. May sa nga tukad. Ngam adupay agyaman ti kina po Diyos. Anya man ti dawatin tayo. Para iti masakbayan da. Tumulong. Tapno maprotektaran. Tumulong. Tapno mapurmar dagiti nga ubing. Anos ken pigsayo. Da kay nga naganak ta narigat nga iwanan ti ubing tata. Gilaing yung nga mga iwan kadakwada. Dahil ti dawatin tayo. Kada kayo mga memestra, kada memestro nga nagpag-gradual, congratulations manen Baring makainan na kayo matatabakasyon, di ti dawat ko dahil tayo, nadamasabat ko to kumadta ka, wow, stress-free ko, mataro pa yung makitam dita ka ko namlaka no datay. Awang pa'y ganas nga mang good morning, awang pa'y good morning, damo ti banbanog da, ado pa'y nga report data, amok nga, makainan na kayo, and good. May samanin nga balaygi, nagbalaygi dito yung ubing. May samanin nga tulong. Haan lang nga para bagbagiyo dita, may samanin at tulong kadakwada. I-treasure you dagijay. I-treasure you. And we ask the Lord to help us always. We ask the Lord to guide us in our daily works. Tanuawan ni Apo Diyos, tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, maababak, mabanbanog, marigrigatan. Kitata, dawatan tayo ti panulong ken bendisyon na, para kadagito'y masakbayan da kayo nga naganat, da kayo nga mangisursuro. In the end, ko na tayo, maidaydayaw ko matinagan na. Iso na ko mati maidaydayaw, kadagiti balay gitayaw. Tumakder tayo. Kararag asapasap, man nakabalin ken managayat nga ama, si papakumbaba kami nga umay agdawat, itinadyosan atulong ken grasyam, tababaen ti panang pakired mo kada kami, awan ti inkam pagbutngan ken pagdudwaan, kunaen mengarod asi papasnek, Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Para iti pagimbagan ti Santa Inang Iglesia, papigsaem ko ma ti Santo Papa mi Francisco, dagiti obispo, amin apapadi, ken dagiti adda iti na relisyusuan a panagbiag, kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Agpaay iti gobyerno tayo. Apo tignayem ti puso dagiti dadaulo mi, ken amin amang tartarabay iti linak ken kapya. Maipatungpal da kuma ti anungenda nga agserbi asi pupudno iti akemda, para iti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Para kada tayo amin akaming iti simbaan, Apo tarabayan na kami at taom, tapnubayat ti panagsagsaga nami ti Kwaresma, saan mi kuma amalipatan at ikapatgan a mensahe ket ti panaka pakawan iti kabusor ken panagayat ti amin at kita ti tao, kumararag tayo ti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Agpaay kadagiti amin nga mangisursuro, tapno ipategda daytoy natanok at trabaho da, ket sila lagip dalata ani Apo Jesus ti kangatuan nga ubog ti sirib, kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Para kadagiti amin a naganak, dagitoy nga agreduar, bendisyonam amin nga Ama, ket samayen ida ti kinasingpet ken kinagaget, pagasatem met amin nga inna tapno salimet-metanda kuma, akanayon ti akemda amang tubay kadagiti na Kristyanuan nga adal, kadagiti anak da, kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Agpaay kadagiti amin nga ubing ken agtutubo, pagbalinem ida anatulnog kadagiti naganak da, tapno dumakkel da amasirib ken makaayayo, kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti kararagmi. Agpaay kadagiti ipatpateg tayo anatayen, tapno magunod da kumati ragsak ken kapya,
at tartarigagayan da iti sidong ti Diyos, kumararag tayo iti Apo. Apo, ipangagmukad ti kararagmi. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Idawdawatan tayo ti panggep ti pampamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ipangagmukad ti kararagmi. Denggan na kami nga anak mo o Apo, tapno da kami amang ururay ti maikadwa ayaay mo. Kanayon kami lataan na ridam, ken sululukat ti puso mi. Dawaten mi dagitoy itinagan ni Jesus nga anak mo ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Diyos Apo, kumay Tuy daton miket awatemida Sapay kumatamay kari Amay daton ti trabaho ti altar na daytoy atinapay nga isagod miken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kariya may daton ipadaya apagdaydayaw miken ka Ti Diyos Apo ay Tuy daton miket awatem vida sapay kumatamay kari amay daton ti trabaho ti altar na daytoy nga raket agbalin na darana amang tenti kapya bang aken liwliwa di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga luwag talekam tuken ka Tumakder tayo. kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo, awaten na kumaday to'y adaton, kadagita imam, Ket may paaya pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti ken di kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Apo iroknoy mi ken ka dagitoy sakripisyo iti panagdaydayaw apagyaman mi kadagiti amin nga imparparabor mo kada kami. Insagot mo ida no pay awan ka panakaikarimi. Ipaay mo kadi. Tairoknoy mi ida apagdaydayaw tanagan mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay, ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ketrumbe. Pudno unay ama ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tasikain keddeng mo ababaan ti panang parparit mi ti bagimi. Terredem dagiti kinadakes mi, patanokem dagiti pampanunot mi,
Ited mo pa iti kinamaingel, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Kat gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka. Iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog mi met na kurapay atimek mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagan apnuda, iti pagay daydayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, igilagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, Hosana iti kangatuan, Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Agparintumeng tayo. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso maiyawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted gadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti cross mo, kerin ka panagungan, inakam insalakan manubot, isang lubungan. Babaen ti cross mo, kerin ka panagungan, inakam insalakan manubot, sa lubungan. Iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad iday ti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dito'y daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Di pagaryang matungpal kuma, tilakem mo, ito'y daga, kakasa dilangit, item kadaga, ialaw ito'y ikanen mi, ilipati na yun ngalda, kakawanen me, ibasul mi, akasmet, pambakawan mi, kadagiti, nakapasul kada kami, tinakamet, baybayan, kau manuguti, sulisod salakan nakam ketiti dakes. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Dakukom tituray, di panakabalin kendayaw, iti agnanayo natin, tuwag sarday. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pammati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumaret. Iti napakumbaba a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal Sulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kada kang iti kapya, idem kad ikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong,
nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa. May pakaammo manen apo, nga dagiti umawat tinasanton a komunyon, kadagitay Romano Katoliko a nakasagana. Uray Romano apo nohan nga nakasagana, hantay ko mga pilpilitin nga umawat tinasanton a komunyon. Siksika o apo, itibileg mi, panakaawa, kinakapsot mi, panakapakawa, nagkurangan mi, iturong mo apo, di panagbiag mi, di ayat ti Diyos, intaramba ka, grasya na asagot, pagraramanan, tayo tibiyang, amin agapuan, ligat ken namay, Diyos pagkamangan, anyaman abana, tintay biroken, anyaman arigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaen, kirat ken namnama, dinto aglemen, ti ayat ti Diyos, interambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin agapuan, bigat ken namay, Diyos pagkamangan, ti ayat ti Diyos, interambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin agapuan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Tumakder tayo. O Diyos, babaen da iti atinapay at araon ti kararwami, inted mo metlaeng kada kami ti sakripisyo a pagyaman miken ka, ket iso ti makaisalakan na sakramento ni Kristo nga anak mo, saranayen na kam kadi babaen da iti asagot mo, agubwayan ti pigsaken ragsak, tapno si papasnek pay, ti panagserbi miken ka, ket maikari kami a makagunod ti baro a parabor mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Congratulations manen kada kayo Apo nga aggraduar dagiti anak tayo, palakpakan tayo man ida. Congratulations dagiti aggraduar.
Kastamot nga mas congratulations manen kada kayo nga naganak iti panaggraduar dagiti nga anak yo. Palakpakan tayo dagiti nga parents apo. Congratulations kada kayo. Kastamot kada gitoy nga nangisurusuro nga nagsaksakripisyo ti panagbalagi dagiti nga anak tayo. Congratulations magkada kayo nga teachers apo. Ti apo at dako kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo ti Diyos.